โอเคครับกลับเข้าสู่ Horizon Forbidden West คราวนี้ก็เป็นไลฟ์ที่13แล้วซึ่งผมจะกลับเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักคราวนี้ก็คือเราต้องไปตามหาพิกัดที่เพื่อนเราบอกอะเจ้านางอาวาที่เราเจอในภารกิจก็จะต้องไปหาอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งของแฟโรโอเคคราวนี้ผมจัดการวาร์ปมาอยู่ตรงนี้ละแหลมสุดของฝั่งตะวันตกซึ่งท่าเรือมันอยู่ตรงนี้ส่วนไอ้ตัวเนี้ยสลอเทอร์สปายเนี่ยผมจะเลี่ยงนะไม่สู้กับมันเปลืองกระสุนโอเคขอสลับโอเคถึงไหนแล้วโอเคครับงั้นทำการขี่วัวเราไปเลยวันนี้มาดึกนะปกติจะมาช่วงหัวค่ำเลยแต่ว่าตอนแรกก็ว่าจะไม่มาแบบว่าเล่นให้มันจบไปก่อนเพราะมันก็ใกล้แล้วเป็นช่วงสุดท้ายแล้วมันดูสิมันมาดักอยู่ตรงนี้เลยไม่สู้นะครับพายเรือมาถึงแมปใหม่ One's guarding this side of the ferry either. Where are the Quinn? โอเคจากตรงจุดนี้ผมก็นึกจะพามาตรงนี้อ้อมมาอีกเลาะมาตรงนี้แล้วเราก็ต้องวิ่งข้ามโลกมาตรงนี้ Landfall, I guess. I better go find it. Should be to the northeast. แล้วม้าเราไม่มาด้วยสนุกละวิ่งกันขาลากส่วนชุดนี้ใส่นี่เป็นสกินเฉยๆนะยังเป็นชุดที่ผมใส่หลักๆยังเป็นชุดนี้อยู่ชุดออเซรามอยู่แต่ว่าใส่สกินเป็นชุดเงาของคาจาโอ้ไลท์ได้ไหมเนี่ยมาเราต้องการม้าเราต้องการสัตว์ขี่แต่ข้อเสียของไอ้ตัวนี้คือมันโจมตีแรงนะแต่ว่าวิ่งไม่เร็วเป็นไรไม่รู้โอเคครับผมก็วิ่งจะพยายามวิ่งเปิดแมปไปด้วยพร้อมๆกันอันนี้คือแบบว่าผมปรับออปชันเวลาเราขึ้นสัตว์พาหนะเนี่ยมันจะวิ่งออโต้นะซึ่งอันนี้คือวิ่งออโต้แล้วไม่ต้องกด X รัวๆก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันวิ่งสปีดได้แค่นี้แหละผมเลยชอบใช้พวกวัวพวกกระทิงของเรามากกว่าไงที่ว่าใช้บ่อยๆไอ้พวกนั้นคือมันเร่งสปีดแรงมากเลยแต่นี่คือว่าย่องไปถึงตรงไหนเนี่ยขอออกซ้ายอย่างน้อยก็ขอเปิดไอ้จุดแคมป์ไฟก่อน
เปิดแคมป์ไฟตรงนี้แล้วไม่ไหวขอเปลี่ยนเป็นชาร์จเจอร์ดีกว่าขอเปลี่ยนเป็นวัวนะไปเรียบร้อยซิ่งได้ระหว่างนั้นก็แวะเปิดแคมป์ไฟไปด้วยThat must be the entrance to landfall up ahead. Hey. Is that her? The living ancestor. The diviner wasn't lying. This is landfall, right? I'm looking for Alba. Overseer Bohai ordered us to invite you before him should you approach. Please, come with me. Go. Let him know we're coming. It's her! The diviner was right. Overseer Bohai. A stranger just walked through the gate. I knew Alva would not dare lie. You do look like Sobek. Is Alva here? I need to talk to her. I will consider your request once it is determined what you are. A living ancestor, as Alva believes, or a threat, lurking in such a guise. I am no threat, okay? Back on the mainland, your soldiers fired on me without warning. So you say, infidel. None of those you engaged survived to bear witness. I held off on your squad when... เหมือนจะมาผิดเวลาไปหน่อยคือมาช่วงกลางคืนนะ May I present our honored CO. So, here she is, our great mystery. Well, Bohai, what have you divined? What is she? A mystery indeed, my CO. How can she appear as Sobek, and yet know nothing of our ways? Are we to believe that a living ancestor was born to this wretched land? An ocean apart from the realm of the chosen? And if so, to what end? I cannot answer. Only she can. But I warn you, no falsehood will satisfy us. Now speak. Why are you here? What is your purpose? I'm looking for a place called Thebes. And what do you seek there? Alva told me a little bit about what you're after. I guess you could say I want what you want. A way to heal the world. As I suspected. Tell her. We found Thebes, the final resting place of Ted Pharaoh's secrets. It isn't far, but the way is closed to us. Machine attacks have cut us off from the site. Diviner Alva is there, along with a complement of diggers and soldiers. Is she all right? Our scouts tell us that the machine has our people pinned behind their defenses, but they're holding out. Machines, huh? I can help with that.
Alva told us that you are indeed formidable. But I have a few questions first. We will answer what we can. So you found Thebes. How? The ancestors revealed it to us not long after we made landfall, almost a year ago, through a scrap of ancient data discovered by Alva and verified by myself. It contained details about the construction of a great underground palace. Where exactly? Close. Beneath the Great Pyramid in the ruins beyond. Figures. Dad loves his pyramids. Have you been inside? No. That has been a problem, one of many. And we will solve them all in time. Getting back to the site is the one at hand. I hope you're as effective against machines as Diviner Alva suggested. What exactly are you looking for inside Thebes? I thought Alva brought back the data you needed. We risked much to cross the ocean. Therefore, we must unearth every possible link to the legacy while we are here, especially one as important as Thebes. We will not sail back until I have plundered its secrets. So, Alva reports to you. I was chosen by my colleagues on the Board of Overseers to supervise data retrieval on this expedition, yes. And you're in charge of the expedition. He is far more than that. You are addressing the cousin of the Emperor of the Quinn. Heir to the vast holdings of the ใน Great เผ่านี้ก็ Delta, the first CO ปกครองด้วย in ระ 5 บอบกษัตริย์ generations. แต่ว่าจำกัด All สิท she ธิการเข้า needs ถึง to ข้อมูลนะ understand is that I am the authority. ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าถึงข้อมูล And ได้ my will is to attain the secrets of Thebes. Mine too. We're in luck. You crossed the ocean on these ships? Couldn't have been easy. Greatness is never easy. Indeed. It took 7 years just to build the flotilla. This expedition is the most important undertaking of our generation. A quest for knowledge across the gaping sea with nothing less than the fate of our tribe at stake. And none of it would have been possible without the will of the CO. The voyage was difficult. The wilds here even more so. Our sailors and soldiers have suffered much. I know that. But all for the glory of the Quen. Good to know. What kind of machine has your people pinned down near Thebes? A thunderjaw. We've dealt with them before, but this one is... Tougher, stronger, and it has black armor? Yes. How did you know? Doesn't matter. ธนจรรุ่น It won't Apex be หรือ easy, ขั้น but สูง I สุด can take it down. เกาะสีด Then destiny shines upon us, as I knew it would. A living ancestor now walks among ำเกราะ us. สีดำสายไฟสี And she will help me ม่วง attain the ไอ้ secrets เจ้า of ฮิเฟตัสมันสร้างแบบ Thebes. อัปเกรดขึ้นมา Resupply here if you must. Then on to Thebes at the base of the pyramid in the ruins. We will follow when our scouts confirm you've cleared the way. Landfall ใน Legacy โอเคมี There you are, on the mend already. โอเคมีข่าวซุบซิบนินทาให้คุย เดี๋ยวขอสำรวจก่อนโต๊ะงานอันนี้ยังไม่ขาย อันนี้ร้านอาวุธยังไม่ขายหีบเสบียงเราเสบียงข้างบนน่าจะเป็นร้านข้าวอ๋อไม่ใช่ร้านข้าวร้านขายยา The legacy teaches us. Here I come! ในตรงนี้ก็ร้านข้าวสิ
Can I tempt you today? ร้านข้าวแต่ไม่มีไฟไม่มีเลยโอเคเช็คชุดเกาะหน่อยมีชุดเกาะใหม่ไหมไม่มีอะเรากวาดเรียบไปหมดแล้วผมกวาดเรียบไปตั้งแต่รอบที่แล้วโอเคมีข่าวทุบซิบนินทาให้คุยแต่ผมยังไม่คุยไปที่จีฟโอเคงั้นผมวิ่งไปเลยบอกข้างหลังได้ไหมต้องทางเข้าทางออกมีทางเดียวอีกโอเคม้าไม่ใช่ม้ากระทิงเรารออยู่ Okay. Off to the big pyramid to fight the Thunderjaw. แต่ปัญหาคือตอนนี้เร่งเวลาไม่ได้นะผมยังไม่เจอไอ้ไซส์เขาเรียกนะที่พักที่มันเร่งเวลาได้อะเลยต้องไปกลางคืนก่อนเพราะว่ามันเป็นเกาะเป็นพื้นที่ใหม่โอเคแบบเดิมกระทิงไป Some kind of drone. Is it watching over this area? Might have some useful data. But how to get up there? A barbarian! Run, stranger! There's a killer machine about! ไกลไปไกลก่อนเดี๋ยวโดนทันจอขี้เกียจไว้ไล่จับม้าใหม่ม้าสิเอเปกเหรอ There you are. เอเปกพิการด้วย I guess we're doing this. ไกลไปโคตรแรง ต้องกดอาวุธมันก่อนนะกดหางกดปืนกดอะไรก่อนเดี๋ยวจะโจมตีไม่ได้ปืนไม่หลุดสักทีเลยลำคาญละปืนมันล่วงด้วยวะไม่ขึ้นได้เกือบลืมว่ามันมีปืนให้เก็บ
ระสุนโคตรน้อยเลยล้มนั้นยิงหน้าเนี่ยปืนหลุดยิงไม่ได้โอเคจบYou killed that machine! Your CEO sent me. I Come on need over, to speak you. to Alva. A word. Aloy! Over here! โอเคก่อนไปคุยขอสำรวจก่อนเติมกระสุนเติมอะไรให้เรียบร้อยก่อนอันเนี้ยแรงจริงนะแต่ว่าใช้วัตถุดิบเปลืองมากเลยดูใช้กระดูกโลหะดินเหนียวระเบิดคนติดไฟแบบมันใช้วัตถุดิบในการทำกระสุนโคตรเยอะเลยแล้วผมเลยไปใช้ไอ้อันนี้แทนไอ้อันเขียวเนี่ยใช้แค่กระดูกโลหะกับดินเหนียวระเบิดโอเคเช็คซิมีอาวุธอะไรไหมเหมือนเดิมนะผมซื้อไว้เลยแล้วกันแต่ไม่ได้ใช้หรอกซื้อไว้เฉยๆเขาใช้จริงๆแค่2 อันนี้หายนะอะไรกับการขัดขืน How'd you find me here? โอเคเจออาวาแล้ว Alva, I'm glad you're okay. Oh, you got rid of that machine. But what are you doing here? There's something inside Thebes that I need. I went to landfall. I met your CEO. We came to an agreement, kind of. And you're going to help us get in? I guess so. The whole thing was a little tense. There's something off about that guy. And I don't understand what he wants from Thebes. I thought we found the data that your people needed back on the mainland. That data will take us years to sift through. The CEO wants faster results. Aloy, you have to be careful. He's... There they are. The legacy tells us that Elizabeth Sobek helped the ancestors cast aside all obstacles. And so it has been today. You have been true to your word. I'm pleased. Thebes awaits us below, shall we? Quite an excavation. Much of this was flooded. We had to pump a great deal of water out. Behold, the door to Thebes. A door like no other. ไอ้พวกนี้คือครอบครองพื้นที่ฮะแต่ไม่มีปัญญาเข้าไปทีโอดอร์แฟโร Well, you're right about that. เท็ดแฟโร It's designed to open for only one man. Ted Faro. But the legacy tells us that he worked closely with Sobek. He trusted her.
Surely she could open the door, and so surely can you. Not gonna happen. At least not from this side. You said she was a living ancestor with Sobek's eternal essence. If I may, Pharaoh, great as he was, did not build his palace alone. We know this from scraps of data we found, the ones that pointed to this location. And we found evidence of passages below. Maybe they were built to aid construction. Or for servants. We can't reach them. The way is flooded and they're too far underwater, but... Yeah. I can reach them. There might be another way in down there. You see? With Sobek, there is always a way. Then do what you must to get us inside.ขอลองวิ่งสำรวจดูก่อนนะไปไม่ได้มูนวอล์กเจอกำแพงล่องหนโอเคลงล่างข้างล่างร้อนนะมีลาวาเดี๋ยวเราทางเข้าอยู่ตรงไหนเขาทางไหนวะลืมตรงนี้เหรออ๋อแล้วก็มัวจะดำลงไปข้างล่างมันให้ขึ้นไปข้างบน Yeah, this could get me inside. โอเคเจะทางไปต่อละOkay, looks like this tunnel leads deeper into the structure.รอจังหวะอย่าเพิ่งปั่นนะโอเคStop that turbine around here somewhere. Stop the turbine. Good. งัดเปิดไม่ได้เดี๋ยวมุมกล้องเลย โ
Looks like an exercise room. กัญญาสมเถาน่าจะเป็นชื่อของคนที่เคยอยู่ในนี้น่าจะเป็นคนไทยด้วยนะชื่อกัญญา The living area. It's pretty big, too. This is the way to the main door, so I can let the Quinn in. Look at this place. It's pretty fancy for a survival bunker. That looks like some kind of access control. Emergency exit initiated. โอเคเปิดประตูให้พวกนี้เข้ามา The door is open. Destiny is upon us. I knew you could do it. What's going on? The CO is preparing to enter Thebes. โอเคผมต้องปิดไมค์ก่อนเพราะตอนนี้หมามันเห่าอะไรก็ไม่รู้เสียงน่าจะเข้าไมค์เยอะอยู่ Oh, why are you dressed like Ted Pharaoh? I am Pharaoh, renewed. My essence is the same as his. Across the years, across the generations, his soul is my soul. His will is my will. We are sundered in only one way. I need his final testament, his deepest secrets. And now that the door is open, those secrets are เหมือน within ว่า my พวกมันได้ grasp. ไอ้พวกเนี้ย When I have them, มันได้ข้อมูล I will มาไม่ be ครบอะ complete. เลยเทิดทูแฟโรห์เป็นเทพเจ้าอะแต่จริงๆแฟโรห์มันก็แค่ไอ้พวก ตัวป่วนที่ว่าทำลายทุกอย่าง And as Pharaoh did, the world. Okay. I think there's some confusion here about who Pharaoh really was. No one knows better than I who he was, who he is. Me. The renewer, greatest of the ancestors, the man who saved the world. And you. You understand, Sobek. You are her, Pharaoh's harbinger, his assistant. Come, we will descend into Thebes together, as it should be. Bring her the raiment. Raymond? As he is Pharaoh, you are Sobek. For an occasion this momentous, shouldn't you wear proper business attire? Whoa. No. No, I am not wearing that. No way.
You will wear the proper attire to mark this moment. Or what? โดนบังคับ It is said บังคับให้ใส่ชุดให้เข้ากับพวก above all ไอ้ else. Is this true? ไอ้ CEO เนี่ย Fine. I'll wear your raiment. ไม่แน่ใจว่าตรงจุดนี้มันเปลี่ยนสกินได้ก่อนนะคือมาบังคับอะอันเนี้ยในรอบที่แล้วคือบังคับชุดนี้แล้วเปลี่ยนเป็นชุดอื่นไม่ได้แต่นิวเกมพัทเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันเป็นสกินได้หรือเปล่า Look at this. มาลองกันเปลี่ยนสกินไม่ได้ด้วยครับเจ๋งไปเลย The grandeur. Pharaoh's domain. Simply breathtaking. Excellent. โอ้ไม่กล้าเกิน Somewhere นั้น in here, Pharaoh left his secrets. Let's go find them. กันยาสมเฉา Your Magnificence, perhaps we should leave guards behind to cover our exit? Indeed. And let it be done. To think all this preserved for the ages. As destiny intended for me. Pharaoh's visage, a monument to greatness. Truly, my CEO. It's a monument to something, I'll give you that. I think this way might lead down. Excellent. Remember every detail of his, Bohai, for posterity. It will be its own chapter in your legacy. โอเคลงได้เหมือนกันทั้งสองทาง Quite a palace Pharaoh built for himself. มันไม่ใช่วังอะมันคือสุสาน Of course, Grand. Wonder if Pharaoh had a footbath in here. I've always wondered one of those. There will be no further discussion of your feet, Bohai. So hey, this is weird. I tried to warn you. Yeah, sort of. I'll explain everything if we survive long enough. Those certainly look threatening. Statues, the guardians of Pharaoh's domain. Those aren't statues. Look out! Get the CO out of here. ปากบอกว่าเป็นผู้กู้โลกแต่ทำหาอะไรไม่เป็นเลยถึงเวลาหนีก่อนเลยไฟ ใช่สิ ลืมไปว่ามันเป็นอันตรฮาร์ดเดี๋ยวคงเขาปิดไมค์แล้วรำคาญเสียงหมาเห่ามันน่าจะเข้าไปในไมค์อยู่ Pharaoh
Well fought. Thanks. Where's Overseer Bohai? He has decided to return to the surface. A wise choice. We can't afford more diviners than necessary. So, no more delays. We must proceed.แล้วมีหน้ามาพูดว่าตัวเองเป็นผู้กอบกู้โลกยุคใหม่แต่ตัวมันนี่แบบโอ้โหถึงเวลานี้หนีลงไปก่อนเลยโอเคเข้าประตูนี้ Yes, that looks like a way.หมดละ What is that? A reclining throne, attached to some kind of apparatus. I wonder what it does. An impressive setup. What is it for? I'm sorry, CO. I don't know. My focus can't read the data here. What about the living ancestor? Is the data lost to her? ใครจะว่าไงไม่รู้ใครจะคุยอะไรปล่อยคุยไปก่อนเราจัดการเก็บข้อมูลให้เรียบไม่ใช่ข้อมูลเป้าหมายหลักคือของเหมือนกับว่าไอ้ตรงสถานที่เนี้ยแฟโรมันทำการทดลองกับตัวมันเองนะคือเหมือนว่าจะยืดอายุไขอะแต่ว่าเกิดการผิดพลาดคือเซลล์มันพัฒนามันแตกตัวออกมาไม่หยุดต้องมีคนคอยคุมนะโอเคหมดยัง Please scan the device. Made a minor adjustment to the gene หมอสมเถา therapy regimen and added a new ชื่อคนไทย cocktail to treat the symptoms caused by the mutations. Hopefully, there will be some stabilization after the next treatment. God knows what Ted will do to us if there isn't. The early results were so promising. No signs of aging, no cellular degeneration, but now... Oh, if only I had access to my old lab in Bangkok, or my old colleagues, or my old liquor cabinet. Stop it. Got to stay positive. For Kenya. You saw something. I could tell. Did the data explain what Pharaoh used this device for? I think he was undergoing treatments to live longer. A lot longer. Really? Could he still be alive? Don't be foolish. If he were alive, he would have kept his essence. It would not have been passed down to me. Remember, he was the renewer. Of course, he would have stopped at nothing to grasp the secrets of life and death. But not for himself. Everything he did was for a new beginning. For us, for the Quen. And for his true heir, me. You know, I'm starting to think you're right.
You do have a lot in common with Ted Faro. I knew you would see, in time. Let us continue. His secrets await. Is that a small office? For a minor functionary, perhaps? สังเกตดีๆนะมันมีพวกทหารยามถือปืนเฝ้าคือ ในรอบแรกผมก็รู้แล้วว่าได้สู้กับมันแน่ๆโอเคมาห้องนี้เหมือนจะมีพัซเซิลให้แก้นิดๆหน่อยๆBreak the door down. I'm going to look for another way in. Good idea. It's worked before. Very well. Get to it. She's gone. Did she make it to the other side? A console. Maybe I can. There. Omega clearance. Got it. What do you have to say for yourself, Ted? Sometimes dead, along with his kid. Found him on the floor of his office this morning, holding hands. Must have poisoned themselves. I never would have put them to sleep. She was just a girl, for Christ's sake. I offered them life, and this is how they repaid me, by leaving me all alone. But I guess I've been alone since this whole thing began. Alone in bearing the burden. For the past. For the future. Same old Ted. No matter who dies, he's the one feeling sorry for himself. Liz's future. Liz's children. Someday they'll come, and I'll be here to greet them. Sometimes that my aging has stopped altogether. If anything, my cells are replenishing faster than normal. I just need some time for the mutations to calm down. Time. And energy. Sometimes if the reactor can give me what I need to grow strong again, to get my shit back together, so I can greet the kids. They're gonna need me. คือมันพยายามยืดอายุของตัวเองออกไปอะทดลองกับตัวเองจนกลายเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้ My guidance. And then ซึ่ง I ก็ won't be alone anymore. ไม่ได้คงในรูปร่างมนุษย์ละกลายเป็นกิ่งอะไรยึกยือไปหมดแล้ว ที่เห็นในโฮโลแกรมนะฮะ Secrets. Are they here? Not the ones you're looking for. Then they must be in there. Trust me. You don't want to go in there. Are you mad? I haven't come all this way to stop now. At last, Pharaoh's legacy is mine.
ซึ่งก็ไอเทดแฟโรนี่ก็มีอายุอยู่มาจนถึงตอนนี้เป็นพันปีอะแต่ไม่ใช่รูปร่างมนุษย์ละจากการทดลองยืดอายุของตัวเองฮะที่หมอส้มเถาทำให้มันนึกภาพแบบพวกอะไรนะไอจีไวรัสใน Resident Evil 2นะอารมณ์คงประมาณนั้นนะแบบมีลูกตาตรงหัวไหล่อะไรประมาณนั้นไอคนนี้ก็สั่งฆ่าเลย Kill them too. No witnesses. They make me Take her out. นั่นไง We won't surrender. ส่วนเตียนไม่ไหวต้องกินยาอัดยาก่อนตายแล้วมันวางระบบไว้ว่าถ้าเกิดว่าตัวไอ้แฟโรจะตายเนี่ยที่นี่ก็จะถล่มลงมาแต่ไอ้คนนี้ก็ดันไปฆ่ามันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกูPharaoh rigged the reactor to overflow if he dies. We have to run. ระหว่างวิ่งก็คาบกับตรงนี้ด้วยOkay, better. เราวิ่งไปเลยก็ได้เนี่ยไม่ต้องสู้เราวิ่งหนีได้เลยไม่ต้องสู้โอ้ไฟนี้ก็ติดนานเหลือเกินโอเคหลุดออกมาคือจะตายอยู่แล้วมันยังจะมาขวางเราอีกอยากเป็นเทสแฟโรนักใช่ไหมอยู่ก็อีกเรียบร้อยฮะเทสแฟโรวานาบีไปแล้วไปทางไหนวะทางนี้โอ้โหยิงโคตรแรงเลยนี่ Face my blade. โอเคทันอยู่ทันแต่ก็อันชาร์เต็ดอ่ะจริงๆนะไปที่ไหนที่นั่นบรรลัยหมด
happened? We found something that will help. Not just your homeland, but everywhere. But where's the CO? He's gone. I guess you could say he gave his life to help us attain the secrets of Thebes. I see. โกหกเอาตัวรอดไปก่อนฮะ You must think I'm eminently stupid. แต่โบไฮมันฉลาดว่ะ No. The CO was an entitled egotist โบ who คือใช่คือมัน twisted into a sickening self-serving fantasy. อย่างที่มันพูดเลยคือมันรู้จักไอ้CEO นี่ดีไง Himself for scraps of data. คือบอกว่ามันเสียสละตัวมันเองเพื่อให้คนอื่นรอดนี่คือแบบไม่ใช่ละ CEO ไม่ใช่คนอย่างนั้นไอ้นี่เลยรู้ไง Otherwise, I'll simply order these soldiers to open fire. Hold on. You're right. To be honest, the CO screwed everything up. He brought Thebes down around our ears and died like a gutless coward. But we really did find something down there that will help your homeland. If I can take it and use it. Now, if I have to, I will fight my way out of here, but it doesn't have to be that way. You can just let me go. And then take credit when things start to improve. Success certainly does sound better than failure. It seems then that our destinies are intertwined. เรียบร้อยเลย Landfall is open to you. โบไฮก็เหมือนว่ายึดอำนาจสูงสุดไปเลย You may come and go as you please, but Alva must join you and report back on your efforts. Fair enough. Thebes is of no further value to us. Obviously, we're going back to the flotilla. Alva, I expect your reports to be โอเคครับตามรูปเกมรูปการคือเอาวาก็ได้เข้าทีมกับเราด้วย จากเดิมคือไอ้เจ้าโบไฮเนี่ยคือจะส่งมาสังเกตการณ์แล้วก็สอดแนวส่งข้อมูลไปว่าพวกกลุ่มเอรอยเนี่ยทำอะไรบ้างแต่อีกทางนึงก็คือเอรอยก็ได้เอาวามาช่วยงานด้วย Varl, I made a new friend. I need you to meet her at the Quen Ferry and escort her back. On it. Can't wait to meet her. Trust me, you'll love it there. Varl will give you a better focus and all of the data you could ever want. โอเคตอนนี้ก็ยังไม่ครบ I'll join you back ประมาณ east ชั่วโมง as นึงนะตีว่าตั้งแต่ไลฟ์มานี่ก็โอเคผมจะลุยต่ออีกเควสหนึ่งเลยแล้วกัน Wherever it leads. เป็นเควสหลักก่อน I'll นะ see ฮะ you there. Now that I have Omega clearance, we should have what we need to capture Hephaestus. But before I head to the ferry, maybe I should stop by landfall. With the CO gone, maybe more Quen will be willing to talk. Might be worth looking around the island too. I gotta change out of these clothes. I can't believe the CO made me play dress up. โอเครอยพูดเสร็จปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนชุดเลยช่างฝีมือชาวออสเตรลามโอเคกลับมาใส่ชุดไม่นานเมื่อกี้โดนตีโคตรแรงเพราะว่าใส่ชุดอันนี้เกมมาบังคับใส่นะโอเคนะพอนี้กลับมาใส่สกินเดิมโอเคกลับมาเท่ละตรงจุดนี้เปิดแล้วโอเควาร์ปมามันน่าจะมีเควสลองให้ทำเยอะอยู่นะจริงด้วยมีเควสอยู่1เควส2เควสท้วนโอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยทำในไลฟ์แยกไลฟ์ที่เป็นเควสลองฮะโอเคส่วนเควสลองที่เคยทำทิ้งไว้สิ่งที่สูญหายที่พาพี่โคทาโร่เขาไปเรียกว่าไงนะเก็บอุปกรณ์ในการสร้างแขนเทียมจะกลายเป็นแขนกลคนแปรธาตุแล้วแขนกลข้างใหม่ของแกแขนซ้ายที่ขาดไปในศึกในงานประชุม
ก็พาพี่แกไปเก็บของแล้วแต่คราวนี้แกขอเวลาประกอบแขนก่อนตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าจะไปทำแขนให้แกเลยหรือว่าจะไปทำในไลฟ์แยกดีเพราะมันเป็นภารกิจรองอะโอเคในภารกิจหลักต่อไปเจมินี่แต่ก่อนไปทำผมว่าต้องคุยเยอะเลยแหละเพราะว่าน่าจะมีเขาเรียกอะไรน่าจะมีข้อมูลอัปเดตกับเพื่อนเราเยอะมากเลยซึ่งผมก็จะคุยให้หมดเก็บข้อมูลให้ครบเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะมีโอเคผมว่าน่าจะไหวอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงได้คุยกับเพื่อนมีโอเค Aloy, you think we can talk? คุยกับเอเลน There she is. I hear you found Thebes. How was it? Maniacs, lava. What's not to like? I'll remember that next time I go traveling. At least I got what we needed to trap Hephaestus. Good thing I got my gear ready then. Oh, before I forget. Here. Something to commemorate our mission. We did good together. Yeah, we did. โอเคได้ของรางวัลจากเควสลองที่จะไปทำกับเอเลนมานะไปถล่มไอ้ฐานทัพของกบฏ Have you spoken with Alva yet? Yeah, when she's not reading the archives like a giddy kid drinking her first ale. She took to that new focus quick, that's for sure. I gotta say, I'm a little jealous. But I can see why you two hit it off. You look tired. Ha! You never want to hold back, are you? I've just been making sure that I got everything down for this mission of yours. I wouldn't want to be the usual screw-up out there. You'll do fine, Errand. โอเคข้อมูลน้อยอยู่นะเอเลนเพราะเราคุยบ่อย As soon as you want us heading out to those cauldrons. I'll give you the heads up. เราคุยกับเอเลนนี่บ่อยเท่าที่จะบ่อยได้เลยไม่มีอะไรอัปเดตมากกับวาวนี่ก็บ่อยวาวโซนี่บ่อยแต่พี่โคทาโร่ไปตรงไหนแล้ว From the look on your face, I'd say the mission was a success. I got Omega clearance. Is everyone ready to head out to Cauldron Gemini? As soon as you give the word. Did Alva make it here all right? Our new Quen friend. The moment she laid eyes on the archives, she jumped on them like a long leg. Sounds about right. Once Gaia is back up and running, I expect you to put all your training to good use. The seeds have been planted. All they need is a chance to bloom. What? I thought that was pretty good. Zoe liked it. I'm glad you and Zoe found each other. Don't forget, you're to blame for that. Now that I have Omega clearance, we can grab Hephaestus and finally have the advantage over the Zeniths. Can't wait to see their faces as they stare down a bunch of charging thunder jaws. Better them than us, for once. I should go โอ get เค this to Gaia. วาวก็ Of course. คุยแป๊บเดียว Let us know when we're needed. วาวคุยเสร็จคุยกับโซต่อเลย Welcome back. Good to be back. Have you met our new Quen guest yet? I could barely keep up as she gave herself a tour of the base. Varl gave her a new focus. Though when he told her she was free to access all the data we had here, she turned so pale, I thought she'd faint on the spot. We showed her to the archive room so she could see for herself. She hasn't left the place since. Sounds like Alba. How are things with everyone? Slightly quieter.
ของโซนี่ก็มีเควสนะที่ผมไปทำแยกไว้แล้วในไลฟ์ที่เป็นภารกิจลองทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแต่ยังไม่ได้คุยสรุปภารกิจนะเดี๋ยวค่อยคุยในไลฟ์ที่เป็นภารกิจลองอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้มันเป็นถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของเกมแล้วนะก็เหลือเควสลองที่ผมนับดูก็อีกประมาณ3เควสรวมเควสลองที่เป็นแบบที่เขาแยกเป็นหมวดหมวดอะไรหมวดธุระเควสลองที่สั้นหน่อยอีกประมาณ 4-5 เควสก็เยอะพอตัวแต่ผมก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างต้องไปวิ่งหาเอาก่อนต้องไปสำรวจนอกรอบBubble baths. Me, I think I'll stick to singing to calm the nerves. ถ้าเกิดคุยนี่ก็จะเป็นจบเลยของโซนะแต่ผมเก็บไว้คุยในไลฟ์จะเป็นภารกิจลอง You've retrieved the Omega clearance. That means we'll be going after Hephaestus soon. I'll make sure my gear is ready. โอเคเอาวาคุยกับเอาวานี่เยอะแน่เพราะว่ามันจะเป็นการคุยแบบครั้งแรกแล้วข้อมูลแม่งโคตรอัดแน่นเลยหาลูกพี่ก่อนลูกพี่คนฮัลโหลลูกพี่เราอยู่ไหนอยู่นี่ So our enemy is immortal. Most of my people don't survive past 30. Aloy, well met. We've been briefed on our mission, and are ready whenever you wish to head to Cauldron Gemini. Were you able to finish the new arm Gaia was helping you with? Indeed. I was hoping we could discuss it, if you have a moment. Have you spoken with Alva? The Quen is peculiar. Nothing like a Tenakth. Her mind is sharp, that much is certain. But it's hard to imagine her surviving in the wilds. Trust me, she's tougher than she looks. I will take your word for it. How are your studies going? I wanted to learn more about หรือ the ผม world จะ of ไป the เก็บ old แขน ones. ในพี่โคทาโร่ก่อนเลย I looked up this pharaoh Gaia said you went looking for, and learned about the plague of machines he unleashed. To think that the ancient world was wiped out by a mistake. A single miscalculation. There is no glory or honor in such a fate. โอเคเปลี่ยนใจเก็บไว้ในเป็นไลฟ์ที่เป็นเควสลองอย่างเดียวเลยดีกว่าจะได้แยกเป็นประเภทไปนะโอเคไปคุยกับอาวาปิดท้ายทั้งแก๊งนี่มีกี่คนเนี่ยเอเลนวาวโซโคทาโร่อาวา4เอรอย5เบต้า6เราไม่ได้คุยกับเบต้าเลยนี่หว่าเดี๋ยวไปคุยกับน้องเดี๋ยวน้องเรางอนอยู่ไหมเนี่ยไม่อยู่ไม่ให้เข้าแสดงว่าอยู่กับไกอาโอ้ไกอาก็มีข้อมูลให้คุยอัปเดตเหมือนกันนะที่ขึ้นอยู่บนหัว I know your experience in Thebes was unsettling, but we have a new problem. Did something go wrong with Beta and the rig? Will we be able to transport you to Gemini? The rig is complete. The problem is Hephaestus itself. It has accelerated its proliferation throughout the Cauldron network, increasing its power. But with your sub-functions restored, we can still succeed, right? Correct. But the net effect is that absorbing Hephaestus will take longer than previously calculated. How long? Even with Omega clearance, my current estimate is that the merge will take 35 hours. And each hour คิด increases ส the ภาพ risk of detection by the คิด CS. สภาพพวกไกอาพวกฮิเฟตัสอะไรเนี่ยให้เป็นเหมือน AI ในเรื่องไอรอนแมนนะในเรื่องไอรอนแมนเนี่ยน่าจะเห็นภาพง่ายสุด
What if the พวก merge จา would วิส carry พวก them อัล with ตอน two อะไรอย่างเงี้ย clones of Elizabeth Sobek, แต่ว่า both armed with Omega ไกอา clades? นี่คือเขามีรูปร่างเป็นมนุษย์หรือว่าเขาสร้างร่างมนุษย์ให้เป็นโฮโลแกรมไว้แทนตัวเองอยู่แล้ว For the simultaneous labor of two operators, in addition to obvious synergetic efficiencies. คือผมว่าเขาน่าจะได้อันนั้นมาแน่เลย It would reduce the ได้ merge ไอ้ time อะไร to นะ approximately แนวคิด 4.5 reference ในการสร้าง AI เนี่ยมาจากพวกจาวิสอะจาวิสในไอรอนแมนอะ Varl, it looks like we're gonna need Beta at Gemini. Do you think you can convince her? I don't know, but I'll try. What about our diversion? Are the pulse generators ready? Only a final test remains. I am confident that if fired in proximity to other cauldrons, the pulses will mask our activities at Gemini from the zeniths. Good. As long as Aaron can operate one without shooting himself in the face. Aloy, you better get down here. Beta's in bad shape. เบต้าดื้อครับเกิดอาการดื้อไม่น่าเมื่อกี้เข้าไปแล้วคุยไม่ได้ปิดประตูใส่แต่เดี๋ยวขอคุยกับไกอาแป๊บหนึ่ง I believe Varl is still waiting for you outside Beta's room. I know. I just wanted to talk Okay, about something else first. As you wish. I ผม should ว่า be ผมไป going. เลยดีกว่าอย่าเพิ่งคุย Goodbye, Aloy. โอเคไปคุยกับวาวเฝ้าหน้าห้องของเบต้าแสดงว่าเบต้าจิตตก Anybody seen one of my machines? Aloy. I tried, but it's impossible. I don't think anything will convince her to go. We don't have a choice. Good luck. Beta, you have to come with us. It's the only way. It's one mission. The most important one. We need you. Tell me why you won't go. What if they take me back? Alone. In a cell again. ก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้ก็คืออันนี้คือช่วงท้ายแล้วนะช่วงท้ายของเกมแล้วเนื้อเรื่องมาเข้าช่วงท้ายของเกมแล้วคราวนี้โอเคมีให้เลือกคำตอบเดี๋ยวขอตอบก่อนโอเคตอบแบบหัวใจแล้วกันเพราะผมรู้ในเรื่องหมดแล้วตอนนี้มันเหลืออีกประมาณลงเควสที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะประมาณ4 เควสก็จบเนื้อเรื่องหลักแล้ว4 เควสแต่เควสนึงก็คือเป็นเควสที่คุยทั้งเอพิโซดเลย1 เควสเต็มๆแล้วก็กลับว่าเหลืออีก3 เควสที่เป็นภารกิจที่ต้องไปสู้ Leave me alone! You don't understand! You're right. I don't understand. We have the same genes, the same mind, the same heart. So why can't you find the strength to do what has to be done? Like Elizabeth would. Don't you think I've thought about that? I don't know what piece of Elizabeth I'm missing. I don't know what you have that I don't. I looked through all the data from your focus. You were raised as an outcast, shunned, and isolated just like me, so what's the difference? ตกใจเลยเมื่อกี้สัญญาณเชื่อมต่อสีเหลืองผมหันเลิกลักเลยเน็ตมันดาวเลยตอนนี้โอเคตอนนี้กลับมาเขียวเหมือนเดิมแล้วโอเคทั้ง2 คนเป็นร่างโคลนนะร่างโคลนของอลิซาเบธโซแบ็กเหมือนกันแต่ว่าโตมาคนละอย่างโตมาคนละแบบเอลอยนี่เข้มแข็งมากเพราะว่าโชคโชนประสบการณ์การลบส่วนเบต้านี่ไม่เคยลงสนามจริงเลยโดนเลี้ยงมาอยู่ในห้องอย่างเดียว Beta, look, it's not a piece of Elizabeth. The difference is, I had him. Frost. He raised you
trained you, but he was never warm or loving. The day he died, the day he gave you that charm, he was going to abandon you. He wanted me to embrace the tribe. But then he gave his life for mine. He loved me in his own way. And that was enough. What did it feel like? It was like having the strength that was always there. It's still there. Even now I hear him in my head when things get bad. But it looks impossible. Look deeper. And then fight like you can win. You don't have to go on the mission. We'll find another way. แต่ผมว่าคนที่พากย์เสียงเอลอยกับเบต้าเนี่ย You said you'd try to protect me. ทำงานหนัก I believe you. ทำงานหนักคือต้องพากย์เสียง2โทนน่ะเสียงหนึ่งคือแกร่งเสียงหนึ่งคือ You have to promise me one thing. Yes, of course. เสียงแกร่งกับเสียงแบบหวาดกลัว If the Zeniths find us, I don't want to be their slave again. Do you understand? Okay. Promise? I promise. I could use as much time as you can give me to study up on the merge, to make it as efficient as possible. I'll be ready when you are. I swear. โอเคสร้างความมั่นใจให้เบต้าเรียบร้อย Aloy, whenever you're ready, come speak to me and I'll ask the others to make final preparations for the mission. โอเคตรงจุดนี้เป็น point of no return นะคือย้อนกลับมาทำอะไรไม่ได้มันจะล็อกถ้าผมจำไม่ผิดคือมันจะล็อกเควสล็อกกิจกรรมทุกอย่างคุยกันขอเช็คก่อนว่าเบต้ามีอัปเดตหรือเปล่า I just wanted to make sure you're okay. I am. Is there something you wanted to talk about? แต่มันไม่มีสัญลักษณ์บนหัวไม่น่าจะมีอัปเดตนะมี Have you had a chance to get to know everyone upstairs? Oh, a little. I haven't gone up there very often. But Varl comes down here sometimes to talk. At first I thought he only wanted to know about my productivity, สำหรับคนที่เคยดูเรื่อง I think he actually รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในภาคนี้ก็น่าจะเข้าใจนะว่าทำไมผมถึงพยายามคุยให้มันครบ I think he is. ทั้งที่มีจังหวะมีโอกาสคุยกับเพื่อนแล้วนะฮะ Have you talked with anyone else in the base? Yes, although most of the time I talk to Gaia. Sometimes I even forget that she is an advanced AI. Whenever we have a discussion, she asks my opinion on the subject. I didn't expect that. That's all thanks to Elizabeth. She believed Gaia had to care, not just follow her programming orders. Yes and no. It was Elizabeth's directive, but Gaia thought for herself, modified her own code. ลืมคุยกับอาวานึกขึ้นได้เพราะอาวามีหลายหัวข้อเลยแต่ว่าคุยที่หลังได้อาวายังเป็นข้อยกเว้นอยู่ So aside from Varl and Gaia, who else have you been talking to? Zoe told me how you met after your escape from the Hades Proving Lab. I had no idea you were severely injured. If it wasn't for Varl and Zoe, what matters is they helped me and I recovered. Right? Right. You said you and Varl talk sometimes. What about? He told me about your tribe, the Nora, and the proving ritual you did. I told him if I was born into the tribe, I'd never be able to do the proving.
It'd take a lot of physical training, but I bet you could do it. No, no. I'd be more interested in studying artifacts from the old world. Or the bunker door in All Mother Mountain. Well, the Nora would make you an outcast for that. Well, then I suppose we'd be outcasts together. Alva's joined us. Have you two had a chance to talk? She told me she's not allowed to access a lot of the data her people have. Similar to the restrictions I had in my training interface. I told her that if we succeed at Gemini, then once we return, I'll help her search for more ways to help her family. Even though Gaia will fix the biosphere, it'll take time for farmlands to fully recover. So, I want to help speed things up. How so? Bioengineering of more resilient plant strains, novel crop production methods, equipment upgrades. Something that might help in the short term. I'm sure she'll appreciate it. ซึ่งจากบุคลิกแล้วคือเอลอยเนี่ยถนัดเรื่องบูมากบูภาคสนามแต่ก็มีความรู้ด้านวิชาการจากการใช้โฟกัสเยอะพอตัวแต่เบต้าเหนือกว่าครับเบต้ารู้ในการเข้าถึงข้อมูลมากกว่าเพราะว่าได้เรียนหลายแขนงเพราะว่าตอนอยู่กับพวกเซนิสเนี่ยตามที่คุยกันมาคือว่าเบต้าโดนสอนมาด้วยสอนในการเรียนรู้วิชาต่างๆคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สอนมาเยอะพอตัวเหมือนกัน But I think Aaron would enjoy it. Yeah, you're right. I bet he would. So how goes studying up on the merge? Guy and I have added a function that will display a holographic interface to visualize the data stream from Hephaestus. It should make expunging its malicious code a little more efficient. That's great. Whatever we can do to cut down the merge time is going to increase our chance of success. Good work. I'll continue to search for other ways to speed up the process. But whenever you're ready, I am too. Okay, จบ I gotta go. All right. Be safe. มีเควสขึ้นมาเควสหนึ่งเป็นเควสลองไอ้เครื่องหมายผมว่าน่าจะเป็นของอาวานะใช่ของอาวางั้นเอาไว้คุยหลังจบภารกิจเนี้ยเพราะว่าอาวาคุยอัปเดตเยอะมากเลยไปคุยในไลฟ์จะเป็นภารกิจลองกันก่อนอื่นคุยกับเพื่อนเรา4คนที่เหลือคุยกับโซ Hey, we'll be going after Hephaestus soon. You good with the plan? I've already got the location of my assigned cauldron. Good. I heard you and Beta had a talk. News travels fast. It wasn't exactly a quiet conversation. There were just things that needed to be said. A healthy crop to those who clear the weeds between them, as the Utaru say. You look like you have something on your mind. We're going to war soon. And war is something I promised myself I'd left behind in the Red Raids. But the more of your data I go through, every voice I hear, every word I read from her ancient past, it makes me realize just how much life was given so that ours could flourish. Fighting for that gift, it's our responsibility. If we fail, it was all for naught. Helps to know you're not alone. For a moment there, you sounded like Varl. I don't know what you're talking about. โอเคเหมือนว่าคุยกับเพื่อนเราจะได้คุยแค่เรื่องเดียวนะอัปเดตความพร้อมก่อนไปภารกิจใหญ่จะเอาวาเอาไว้ก่อนเพราะยังทำเควสต่อได้จะวิ่งไปไหนไว้พวกนี้ก็อยู่ใกล้ๆคุยกับวาวต่อเลย Aloy, everything okay with you and Beta? It sounded like you guys had a lively conversation. We just had a lot to talk about. Does this mean she's coming with us to Gemini? It does. I hope you're ready to rein in the most stubborn AI of all time. That's what all this was for, wasn't it? Hephaestus won't go down quietly. Hephaestus is just a program that's lost its way. We are fighting for our survival. I can always call upon the goddess if you're nervous. Funny.
โอ้โหว้าว You were right, you know, about keeping Rost's memories buried. I guess part of me thought he was holding me back. ว้าวมีเรื่องให้คุยเยอะนะแต่ผมต้องคุย The truth is, he gave me a lot. ต้องคุยให้ครบเลย And กับ I ว้าว took it เนี่ for ย granted. He was a good man. He raised you well. I hope firing off those pulse generators will be enough to distract the Zeniths. It'll work. It has to. Always optimistic, huh? Nah, just stubborn. It's a good quality to have when dealing with you. Yeah, right. How does everyone seem to you? Anxious, but ready. I heard Katalo ask for Alva's help with his pulse generator. And I know he's been helping her with a few fighting techniques, just in case. I hope they aren't needed. Like I said, just in case. เผื่อเอาไว้โอเค Any last findings you want to share before leaving? Not really. Though I've reached a decision. Oh? When we put Gaia together, I want to return to the Nora, spread what I've learned. You think they'll listen to you? In time, I believe so. If anyone can make it happen, it's you, Varl. What will you and Zoe do if you go back to the Embrace? I hope she'll come with me, at least for a while. And I'll go with her to Plainsong too. She'll probably want to talk to her people about all this as well. We'll figure it out. I know you will. I'm glad you're coming with me. Okay. Sure there's จะ no ไปหนึ่ง urge to เหลื run อ off alone in there สอง somewhere? No more running. สวัสดีเอเลน Hey, I Khó- thought khó I'd khuy check này in nói này. before leaving for Gemini. Are you sure we shouldn't be checking up on you? Whatever went on between you and Beta sounded intense. Not that I'm judging. Forge knows all the screws flew loose every time Mercer and I fought. I think we'll be fine from now on. I'm glad to hear it. After we get Hephaestus, we'll be taking the fight to the Zeniths. So, no more reading. It wasn't that bad. Not really. Besides, going through all that data helped me realize something. You know, the soldiers, the ones that fought the Pharaoh machines so Gaia could be built, they were fighting a battle that couldn't be won. Not with all the weapons in the world. I think most of them realized that, whether anyone said it or not. And they still did it, though. They bought time for all the eggheads working to save the future. Our future. As long as I can do that for you, I'll consider myself a success. Thank you, Erend. I'm glad you're with me. Okay, enough. I'm gonna get emotional. Anybody take you up on that ale you brought yet? Zoe can't stand the smell of it. I tried Alva, but I don't think she knows what taking a break means. And I'm not putting Varl anywhere near that stuff after that victory party in Meridian. What about Katalo? Now there's a man that can hold his liquor. Pretty sure we downed half a keg. We had a good chat, I think. อ๋อพี่โคทาโร่ชอบกงอะ I should go. Same here. I got a date with a cauldron to prepare for. พี่โคทาโร่ชอบกงพอตัวเลยคอแข็งด้วยโอเคแล้วลูกพี่เราอยู่ห้องไหนจำไม่ได้สักทีเนี่ยวิ่งวนวิดรอบ Looks like Gaia was able to unlock that door. แล้วก็โอเคหาเจอสักทีอยู่ตรงไหนว่าจะได้มองโอเคออกเคาน์เตอร์ของโซมาทางขวา Aloy, are you well? Had a bit of an issue with Beta. It's better now, though. สังเกตเลยคือถามหมดทุกคนเลยว่าทะเลาะอะไรกับเบต้า Really? Why not? I once knew a warrior who discovered he had a brother late in life. It was deeply uncomfortable for him. Did he ever get over it? In time. But not before the two siblings nearly killed each other in a single combat challenge. Ah. Well, at least I avoided that. You nervous about the mission ahead? If I live, it will be in victory.
If I die, it will be in battle. What matters most is that you achieve your objective. I'll do my best. Think you're ready to put all your training to the test? I am Tenakth. I am always ready. โอเคพี่โคทาโร่ไม่มีอะไรมาก I await your orders. โอเคเหลือเอาวาที่เป็นข้อยกเว้นเพราะว่าข้อมูลของนางเยอะเหลือเกินผมจะยกไปคุยในไลฟ์แยกส่วนที่จำเป็นต้องคุยก็คุยครบหมดแล้วงั้นไปเควสหลักรวมพลที่ไกอาส่วนชุดผมจะใส่ชุดนี้ไปก่อนนะเป็นสกินนะไม่ใช่ชุดจริงเป็นสกินมันเฉยๆแต่ถ้าไปย้อมสีมันน่าจะสวยนะชุดเนี้ยไปเปลี่ยนเป็นสีแดงน่าจะสวยเลยล่ะเดี๋ยวค่อยไปทำในนอกรอบ Hello, Aloy. So, I guess you heard all that below with Beta? Yes. I am continuously impressed by the complexity of human relationships. Despite the unpleasant circumstances that led to your quarrel, I am pleased to see you have both found an agreeable resolution. Well, 2 heads are better than 1, right? Yes, I believe so. Are you ready to depart for Cauldron Gemini? Or we can continue our conversation, if you like. ต้องคุยก่อนไหมเพราะว่าผมนึกได้ว่าหลังจากจบเควสนี้แล้วโอเคเสียเวลาเกินคุยไปเท่านั้น Okay, people. It's time to head out. ก็ยังมีโอกาสคุยกับไกอาอีกหลายรอบนะเพราะว่าไกอาเป็น AI ยังไงมันก็ไม่ตายก็มีโอกาสคุยได้อยู่มาเป็นแก๊งนะฮะโอ้มีทันเดอร์จอด้วยข้างหลังเมื่อกี้เห็นแบบใช่ทันเดอร์จอข้างหลังโอเคตรงนี้ต้องขยายความนิดนึงคือว่าตามภารกิจคือว่าจะแยกกันไปนะฮะจะแยกกันไปในที่คอร์ดอนคือเป็นโรงสร้างหุ่นยนต์จะกระจายกำลังไปในแต่ละจุดแล้วก็เชื่อมต่อทำการเชื่อมต่อส่งสัญญาณกระจายออกไปเผื่อว่าพวกเซนิสเนี่ยมันจะมาขัดขวางถ้าเกิดว่าอยู่จุดเดียวแล้วก็จะโป๊ะเชะเลยจะพอร์ตแตกแต่ว่าถ้ากระจายกันออกไปเนี่ยแล้วส่งสัญญาณพร้อมกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลายจุดแล้วพวกเซนิสมันจะตามจับสัญญาณลำบากเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปควานที่จุดไหนก่อนภารกิจคือจะมาจับ AI ที่ชื่อว่าฮิฟเฟตัสนะฮิฟเฟตัสคือ AI ที่ทำการควบคุมการสร้างหุ่นยนต์Booting up. Beta, Aloy. I am fully installed on this core and ready to connect to the Cauldron network. It's good to hear your voice. Errand, everyone. Fire your pulses and sound off. I'm at my cauldron. This thingy, it's blinking. Did I do it right? In position at my cauldron. My pulse generator is blinking also. That means they're working. I'm in position and mine is too. Mine as well. Okay. Radio silence until I ยิง give พัน the คือยิงสัญญาณออกไปนะถ้าเกิดพวกเซนนี้มันตรวจจับมันก็จะเจอสัญญาณให้ยิงออกไปคือเหมือนว่ายิงล่อความสนใจเอาไว้ Gaia? ส่วนตรงที่พวกเอลอยอยู่นี่ก็จะไม่เกิดสัญญาณนั้นแต่จะเกิดสัญญาณอย่างนึงคือไฟพวกไฟกระชากอย่างที่ไกอาเคยเตือนเอาไว้ต้องใช้เวลาด้วยในการดูดกลืน Activating Omega clearance. Elizabeth Sobek, Alpha Prime. Activating Omega clearance. แอคทีฟพร้อมกัน2 คอ Initiating containment sequence. Lock it down. Terminating external connections. It's working. It's got nowhere to go. ตามแผนเลย
ล็อกไว้เพราะว่ามันหนีเอาไว้ได้คิดซะว่าไอ้ฮิฟิสตัสเนี่ยคือเอาตอนในอเวนเจอร์คือมันตอนแรกเป็นโปรแกรม AI ธรรมดานี่แหละสร้างมาจากตอนเนี้ยมันวิวัฒนาการตัวเองเริ่มมีความคิดของตัวเองจนว่าคุมมันไม่อยู่มันก็กลายว่ามันก็สร้างหุ่นตามใจฉันไปเลยจากเดิมแค่ว่าต้องสร้างมาพวกกวางพวกกระทิงมาฟื้นฟูสภาพอากาศมันจะสร้างพวกทันเดอร์จอทันเดอร์เบิร์ดพวกสัตว์ดุร้ายออกมาเฉยเลยอย่างเงี้ย Get ready. Here they come. แล้ว We're spotted. โอ้โหลาเวนเจอร์เบคิมอสเวนกัมแล้วก่อนอื่นต้องเอาไม่โดนตรงนี้ก็มีงานเข้าอยู่เนี่ยปืนไม่หล่นวะงานช้าเหลือเกินเกาะล่วงแต่ปืนไม่ล่วงปืนล่วงว้าวนี่ก็โวยวายจังวะต้องสโลว์นะการมันสายจะได้กำลังพูดว้าวปล่อยให้เวฮิมอสมาทำไมเนี่ยโอเคติดตัดก่อนตายก็ไม่เข้าใจมันให้เราอัพทำไมในเมื่อไม่มีเพิ่มอะไรเลยสเตตัสก็ไม่เพิ่มทำไมวะว้าวมาแล้วมีอะไรไม่ต้องห่วงเบต้ามันเป็นอมตะไม่แตกน็อกดาวน์ตายยาแล้วก็หมดโอเคครับก็สุดรอไว้ก่อนตามมาจากเฮฟเฟสตัสไอ้นี่หนีไปแล้วเมื่อกี้เราขังมันไว้ในนี้มันหนีไปแล้วไม่นานอันนี้ไม่นานเพราะจำได้ไล่มันน่าจะมาแป๊บเดียวอยู่ I'm gonna chase after Hephaestus, force it out of wherever it's hiding, make it retreat to the core. Into your focus feed. You should know there's a huge power draw coming from the next chamber.
Thanks for the heads up. I'm almost there. ห้องนี้เหรอ Some kind of production chamber. Festus is up to something, all right? What kind of machine is it trying to build? I don't know, but I'm gonna shut it down. สล็อตทอนสปายป่ะไอ้กอซิลล่า Materials from. I bet that's where Festus is hiding too. อันนี้เหมือนกอซิลล่าไม่ใช่กอซิลล่าไอตัวคล้ายๆไดโนเสาร์อ่ะที่ไม่ใช่ทันเดอร์จอ Looks like there are a couple of ways I could go. Machines are making a beeline for another chamber. I better follow them. These machines are... Aloy, I've managed to rewire most of the components in the core, but the energy processor's cracked. Without a way to fabricate another, there's no way I can fix it. Okay, let me think. What if you bypass the processor? เหมือนว่าจะงานจะเยอะงานจะใหญ่กว่าที่คิดไว้ I think that could work. I think it could. มันมี2 ห้องงั้นเราก็ต้องเกาะหุ่นไปแต่หุ่นไม่มาหุ่นอยู่ไหนไปห้องนึงไปอีกห้องนึงใช่ยิงด้วยห้องนี้ไปไม่ได้เมื่อกี้เรามาทางไหนเลยต้องเกาะโดนนี่ไปเหรอ Maybe there's a way over the shield. อ๋อดึงได้บาโทอันนี้ลืมจริงโอเคต่อมา Catch a ride on one of those metal carriers. ไม่ทันอันต่อไปโหแล้วข้างหน้ามีดักมีตีนดักเต็มเลยเห็นแล้วลองเล็ก1 ตัวแต่ข้างล่างมีสคอนเจอร์วะ Just a little. Okay. How to drive Festus out of here? There should be a node you can override near the central platform. Thanks. I should deal with these machines first. นั่นกัดครับไม่ชอบเลยที่แคบๆเนี่ยโอ้ได้แล้วโอเคไม่ต้องสู้ปล่อยใจกระสุนนะทำเมื่อไหร่นะตามมาอีก The machines
sounds on the way. โอ้ไม่โดนเลย Hephaestus has locked me out of the node. Any ideas? I'll see what I can do. เยอะเกินไปปะวะไม่ปักมีปืนนี่หว่าโอ้อะไรแหละไอ้นี่ยังอยู่เนี่ยอะไรเกิดขึ้นI tapped into the core's network hub. I managed to disrupt Hephaestus' control of the node. Okay. You should be able to override it. Nice. Thanks. แต่กระสุนเราหมดเกลี้ยงเลยต่อไปห้องต่อไปก็เจอแน่ๆแหละมีไม่ดักอ่ะขอคราฟก่อนSounds like it fled to another chamber. Well, I better not get comfortable. โอเคเราไล่มันไปห้องนึงแล้ว Great. I've just covered the floor with lightning. I gotta find a way over it. Aloy, more machines keep coming. Please tell me you're getting close. I'm working on it. I've been smashing through a lot of machines on my side, too. I guess Aaron's missing out. Anyway, I'm making progress on the bypass, but I need something to hold the cycling module together. Maybe a ligament from one of the machine carcasses? Right. Or some luminous braiding. And you could reinforce it with a conversion cylinder. For increased connectivity. I think we can do this, Aloy. ไปไม่ได้นะครับเพื่อกลับไปในคอแต่เราไปทางนี้ไม่ได้ I might be able to catch a ride on the rail. Go over the shield. โอเคเดี๋ยวหาทางน่าจะไปได้อยู่นะเนี่ยอ๋อโอเคอันนี้ง่าย Got it. นี่ปักตาไปเลยอ๋อ900 300ตัวนี่ไอตัวกินมดOh, here we go again. That doesn't sound good.
I'll try to get your access back. ตัวอะไรมาอ่ะบอลเลอร์แบ็คตัวนี้กระจอกเฮ้ยเดี๋ยวไม่ไหวละตายปาเพลินไปหน่อยล่วงสิขอสัก700 อ่ะ700พันรอบนึงโอเค1,500 1,050นะไม่ใช่ 1,500 Node access restored. Now you can override it. Good work. You didn't have โอเคไม่มีที่ให้หนีแล้วให้เฟสตัสOkay. Festus is running out of places to hide. Aloy? I just registered a huge energy surge back in the production chamber. Something big is happening. Here too. Everything's glowing. Machine that Festus was building. It must have finished it. Powerful. Whatever it is. I'm almost done with the core repairs. Should we come to you? Maybe I could distract the machine if... No, Beta. Just stay where you are, okay? Handling the machine's my job. Okay. Be safe. ใช่จริงด้วยสล็อตทอนสปาย Scan it first. This thing's on its legs at the moment. I think it's charging up. ก็อดซิลล่าไม่ใช่สิโมเดลคล้ายๆกัน Finish charging. It got plasma on me. It's gonna explode any second. ต้องยิงหางมันก็ต้องยากอีกไม่เอาละปามันดิบๆนี่แหละ
dampen its attacks. One อ้าวติดกรดThere should be one more note to override. Good. Stand by. I'm sending Hephaestus back to you. หางมันเป็นปืนนะแต่ว่าใช้ไม่ค่อยอย่างนั้นเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ใช้ No more hiding, Hephaestus. โอเคเราทำการไล่มันกลับเข้าไปในคอเดิมได้แล้ว Got it. Hephaestus is back in the core. Make sure it stays there. I'm heading back. And then we can start the merge. ทางนี้ใช่ไหมโอเค Because of you, Beta. I'm glad you came along. And you, Varl. We couldn't have done any of this without you. Right back at you, Aloy. Okay. ขั้นสุดท้ายโอเวอร์ไลท์มันซะแต่ยาเราเหลือน้อยฮะAloy, the bypass is done. The core is stable. โอเคจบเควส 100% contained. หลังจากนี้ Now we better get started with the merge. It's all set up. Gaia, establish the link, please. Done. To complete the merge, we need to excise Hephaestus' malicious code. Carefully.กระบวนการดูดกลืนฮิฟเฟสตัสนะฮะให้ไกอาดูดกลืนเข้าไปเพราะไอ้นี่มันดื้อมันไม่ยอมให้จับอย่าง AI ตัวอื่นๆที่เอลอยไปทำมาพวกโพไซดอนดิมิเตอร์อีเทอร์เนี่ยถ้าเปิดเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์คือมันว่าเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบแล้วดูดเข้ามาให้ไกอาได้เลยแต่ไอ้ตัวนี้ไม่โอเคเบต้าเมื่อกี้เบต้าให้ข้อมูลหุ่นมาตัวหนึ่งทำให้เอลอยสามารถโอเวอร์ไรด์ได้ในตอนหลังแต่ตอนนี้สีหลัก
Eric, get Beta. And squash that bug while you're at it. Ooh! Get behind me. Come on! Quit screwing around. Now we're having fun, right? Finally. Tilda, get Gaia and Hephaestus ready for transport. และนี่คือสาเหตุ Tilda! สาเหตุที่ผมพยายามคุยกับเพื่อนทุกคนที่มีโอกาสคุยได้ระหว่างที่ยังคุยได้Beta. โอเคคราวนี้เป็นช่วงพักบทนะฮะแต่ก็เป็นเควสหลักต้องทำเควสหลักนี้ให้จบก่อนถึงจะออกไปสู่ Open World ได้น่าจะกินเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะจากการคุยกับทิวดาตรงนี้ซึ่งข้อมูลเยอะมากๆเป็นการคุยกันล้วนๆเลย Ah, you're awake. You took quite a hit when Gerard attacked you. I imagine you must still be in a great deal of pain. I can assure you that we are safe. The others can't detect us here. You mean the other Zeniths? You must be Tilda. I wasn't sure if Beta would have told you about me. Where is she? Alive. And while she isn't where she wants to be, not in urgent danger. We must discuss how to get her back, of course, after you've shaken off the cobwebs. When you're ready, take the stairs down the hall and come see me. In the meantime, I'll make breakfast. Breakfast? Okay. ซึ่งโอเคอัปเดตตามนั้นเลยคือหนึ่งในพวกไซนิสคือทิวดานี่ทำการหักหลังพวกเดียวกันฮะมาช่วยเอลอยแต่ว่าพวกเซนิสเองก็ได้ของที่มันต้องการไปคือ1เบต้าได้ตัวเบต้าไปแล้วก็ได้ไกอาไปด้วยคือเราเหมือนเรายกคอมเราไปจัดการก๊อปโปรแกรมมาโปรแกรมหนึ่งอะพอก๊อปเสร็จปุ๊บพวกมายกคอมเราไปเลยทำให้ในตอนนี้ทัพหลักเราเสียไป3ตาย1นะคือวาว Just before I went off-world. Take a look, if you like. I'm curious to hear your impressions. My friend is dead. Beta and Gaia are gone, and you want me to look at old paintings? Don't be so quick to dismiss the comfort we can find in art, or the insight we might gain. มันให้เราตรวจสอบงานศิลป์ของทิวดาตรงนี้ผมอยากจะข้ามนะว่ามันคุยกันค่อนข้างนานแต่ว่าก็เวลารวมมันประมาณครึ่งชั่วโมงในการคุยกับทิวดาด้วย My favorite pairing on the left is woman reading a letter by Vermeer, a true master, and on the right is a forgery, woman reading music.ผมเอลอยนี่สวยจริงขนาดไม่ได้สระไม่ได้อะไรเลยนะยุคนี้ไม่น่ามีแชมพู Early in my career, I became fascinated with such deceptions.
Eventually, I developed scanning software that could detect fakes with unparalleled accuracy. Is that how you made enough money to buy your way onto the Odyssey? Oh no. I made my real fortune later. โอเคผมสำรวจให้ดูแล้วกันว่ารูปหนึ่งที่พอเราคุยเสร็จปุ๊บอะกะไกไอ้เจ้าทิวดาอะไรเนี่ยนางทิวดาเนี่ยก็จะอธิบายรูปว่ารูปนี้ได้มายังไงรูปนี้ได้มายังไงซึ่งมันไม่ค่อยเกี่ยวข้องในเรื่องอะไรเท่าไหร่เลยงั้นผมจะไปคุยกับทิวดาเลยรวบรัดตัดตอนไปเลยอันนี้ก็ไม่เอาไปคุยเลย Done so soon? I've got more important things. ใช่มีเรื่องสำคัญกว่า We both do. There is much we are trying to save. โอเคตอนนี้เราอยู่ตรงจุดนี้ตรงแหลมซึ่งมันเป็นอะไรเขาเรียกคฤหาสน์ล้างฮะริมหน้าผาริมทะเลซึ่งผมก็มาจัดการเปิดวาร์ปเปิดอะไรแถวนี้เรียบร้อยแล้วก็บังคับทำนะไปไหนไม่ได้วาร์ปไม่ได้ภารกิจ Not the least of which is in that vault. There's nothing wrong with savoring such treasures for a moment more. There you are. Feeling better? How did you find us? At the cauldron? And what did you do to everyone right before I passed out? All business, I see. Well, suffice it to say we were keeping a very close eye on Hephaestus, knowing we would need it at some point. Your ruse didn't fool us, and as for my little trick, it was an overload of the senses, accompanied by an energy discharge. Gerard and Eric were only momentarily disoriented due to their shields, but it rendered you unconscious while I got you out. Perhaps some breakfast might steady you a bit? This was your house. The one you recreated for Beta. In the data channel you shared. How perceptive of you. Please, this way. After everything your people have done, you think I'm just gonna sit down and have a chat with you? They're not my people. They never were, and especially not now. You shot off into space with them. And lived with them for 1,000 years. Before coming back. So what made you suddenly turn on them? Quite simply, this. My old focus. You repaired it? But that means you've seen... Incredible things. What you've accomplished in 2 decades of life. A 1,000 years at my back and I haven't even come close. I'm sorry if I invaded your privacy, but I had to. In order to understand. To be enlightened. You truly are Elizabeth's blood. With her drive, her sense of mission, her integrity. ลืมเปิดใหม่ โอเคโฟกัสที่ทิวดาให้เอลอยดูเมื่อกี้เนี่ยคืออันที่เอลอยใช้คุยกับไซเลนนะในช่วงภารกิจประตูแห่งความตายก่อนที่เอลอยจะรู้ว่าโฟกัสของเอลอยเนี่ยมีสปายแวร์คือไซเลนมาใส่เครื่องติดตามใส่โปรแกรมติดตามมาไว้ทำให้รู้ว่าเอลอยไปไหนคุยกับใครทำอะไรอยู่ตรงจุดไหนบ้างพอคุยกับไซเลนในภารกิจประตูแห่งความตายเสร็จปุ๊บเอลอยก็ทำการขยี้โฟกัสที่ใส่อยู่ทิ้งแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ทิวดาก็ไปเจอไอ้โฟกัสอันเนี้ยแล้วก็เอามาใช้มาดูข้อมูลที่เอลอยเคยเจอ
remaking this world to specifications that would only suit us immortals. This process will kill every living thing on the planet. He calls it a clean install. Not if I stop him first. Not if we do. And once he and the others are gone, we can work together to fulfill Elizabeth's dream. I'm sure Beta told you that there's a build of the Apollo database on board our ship. A complete collection of human knowledge. With that and Gaia, we could do everything Elizabeth wanted. Heal the biosphere, educate the people of this world, uplift them. Create the world she imagined. Let's not get ahead of ourselves. From what I've seen, your friends are invincible. I do wish you would stop calling them my friends. And they're not invincible. In fact, a friend of yours has found a way to defeat them. Silence. Oh, he's been a busy bee, building an army powerful enough to crash through Gerard's precious base. Yeah. Regala and her rebels. Even now she's preparing a final march on the Tenakth capital. When she wins, she'll have the entire tribe under her control. Hundreds of warriors and machines to throw at the base. She's been duped. They'll all perish, of course. But it should be enough to break Gerard's defenses and allow Silence to kill him. Along with all the others. Using the new weapon he's developed. Yes, he's found a way to circumvent our shields. Truly an exceptional man. He's planned for everything. Except you and me. You see, while his army is battering down Gerard's doors, you and I will sneak in through a back way. One that only I know about. While Silence and my friends are busy battling each other, we'll take back Beta and Gaia. I told you I want to help you. I mean it. Okay, มีหลายหัวข้อให้เราคุยนะ My old focus. How did you find it, let alone repair it? When we encountered you at the Hades Proving Lab, Gerard saw you as a redundancy. I knew better. You were a revelation. After your dramatic escape, bravo, by the way. Gerard and Eric assumed you were dead and gave up the hunt. I wasn't so sure. When the others were busy, I returned to the lab and searched for any trace of you. That's when I found this little treasure. Not easy to repair, but certainly worth the effort. As I watched your life unfold, you were like a splash of color on a worn canvas. What Liz was, and more. Did you show it to the others? Of course not. It was your actions that inspired me to defy them. It's worth noting that if I hadn't found it and watched its contents, I wouldn't have known to save you at the cauldron. You'd be dead. So I should be grateful? If you like. So you know all about me. What about you? What would you like to know? Well, start with your life on Earth. When I was 8, terrorists flooded my home city. Thousands drowned, my parents included. I was one of the few who survived. My guardian sent me to boarding school. Among my peers, I was the strange girl, the orphan to be avoided. All because of circumstances beyond my control. Oh. So we're a lot alike, huh? Aren't we? You were an outcast. But you didn't let that stop you from getting what you needed. Neither did I. I climbed my way out of desolation and used my wits to build a fortune. First from the technical analysis of art and the detection of forgeries. Profitable expertise in those days.
But as it turned out, the software I developed was even more useful for counterintelligence. From there, it was only a short step to gathering extremely valuable intelligence on my own. You were a spy? More like a service one could turn to for information. I had to remain anonymous, of course, to protect my privacy. But despite that anonymity, Far Zenith inevitably sought me out. โอ้โหไอเรานึกว่าคุยหัวข้อหนึ่งมันจะหายไปคุยหัวข้อหนึ่งเสร็จปุ๊บมาหัวข้อใหม่ What happened when Far Zenith approached you? They painted an irresistible vision of humanity's future. One where we need not fear illness or death, where we explored the furthest reaches of the stars and thrived. It was only later that I realized that they only intended to bequeath this future to the rich and powerful. By the time I finally figured it out, the walls were closing in, Pharaoh's machines were devouring the earth. So I accepted Far Zenith's invitation to a berth on the Odyssey. I wanted Liz to come, but she had nobler plans, as you well know. So you didn't know the other Zeniths were monsters until it was too late? I knew some of them were, certainly. It wasn't until we were off-planet that I understood the true scope of their greed. I was grateful to simply be alive, but the others became obsessed with a kind of effortless immortality. They built a colony where machines serviced their every need, where any memory or fantasy could be endlessly savored in virtual reality. It wasn't life. It was stultifying, a pampered dream state. As the decades passed, I withdrew more and more, alone yet again, but this time with eons to consider my mistakes. Now finally, having met you, I feel like I have a second chance. To do what? Help you, of course. To fulfill Liz's dream, which isn't so different from Far Zenith's original vision. A better future for humanity. โอเคจบไปหัวข้อหนึ่งที่สุดในที่สุดก็จบไป1หัวข้อโอเคคุยหัวข้อใหม่เบต้า You said Beta is not in urgent danger, so what are the Zeniths doing to her? Putting her to work. Merging Hephaestus with Gaia. A difficult, time-consuming task, as I'm sure you know. They will compel her if need be, but her life is not in danger. She's the only one who can do it. Because you people made her to be nothing but a tool. Gerard's idea, not mine. They always viewed me with suspicion when I attempted any form of kindness towards her. That's why I created the data channel, a virtual place where we could speak in peace. So this channel you shared with Beta, none of the other Zeniths ever found out about it. Gerard believes he's the most cunning of all of us. Even after 1,000 years, he still can't imagine that I would outwit him. The channel allowed me to interact with Beta away from their mistrustful eyes. It offered us a chance to be ourselves. Until you cut off all contact. Yes, though it pained me. I was worried that our meetings would do her more harm than good. She felt like you tossed her aside. I was afraid the others would find out and punish her. She may not have had the comforts of friendship anymore, but at least I ensured she was safe. I know it seems harsh, but you must believe that her well-being has always been paramount to me. Why did you make the data channel look like this place? I built this house as a shelter to weather any storm, a safe place. Not just for me, but for the art stored below. Cultural artifacts of incalculable value. Truly some of the greatest achievements of human civilization. And you wanted Beta to see them? Yes. Her upbringing was so cold and
technical. I thought if she could experience Vermeer and Rembrandt, it would bring something else into her life. A heritage every bit as valuable as the scientific and technical data being drummed into her. I'm sorry I had to cut off contact, but I'll never regret sharing this house with her. She needed its shelter even more than I did. Beta told me your colony was destroyed. That you came back to Earth because you had nowhere else to go. It's true. After we reached our destination, a planet in the Sirius star system, we spent decades building a new home. The physical constraints of Earth, the boundaries of mortality, gone. To think of what we could have done with it. It might have been a utopia. Instead, we stagnated, absorbed in effortless comforts and virtual realities. It took a cataclysm to finally yank us out of our stupor. What happened? A massive geological event. We knew of instabilities in the planet core, but we underestimated them. By the time the collapse was upon us, it was too late to stop it. Only a few of us made it to the ship in time. We set course for Earth, the only safe harbor left to us. Which you decided to make unsafe for anyone else. Not me. Gerard. He believes it's better to wipe the canvas clean than work around the smudges. No more primitive tribes, no more combat machines, only a blank slate to do with as he pleases. But we will stop him. All we have to do is get into that base. What exactly is your plan to sneak into the Zenith base? We will make use of a lesson I learned from an early age. Always know your exits. In this case, a place where Gerard's new construction meets the ancient foundation, a passage that only I can access. When Silence flings his army at the base, we will enter through this back door, bypassing most of the fighting. The distraction will provide us with a window in which to rescue Beta and Gaia. Once we're inside the base, where will we find Beta and Gaia? Here in the command center. By then, Gaia will have been reunited with all of its subordinate functions, including Hephaestus. What about the alpha build of Apollo on your ship? A simple matter of recovery once the others have been dealt with. With that in hand, we'll have everything we need to make this world as it should be. How do you know about Silence's plan? He isn't the only one adept at spyware. You hacked his focus? No, he's too careful for that. But his subordinates? Not so much. He gave additional focuses to the tribals he branded the Sons of Prometheus. The ones working with Regala. By tapping their focuses, I learned about most of his dealings. The distribution of override technology, the arming of Tanakh rebels, and the secret pact with Regala to attack Gerard's base. But how did he come up with a weapon that can take down your shields? That's the one thing I haven't been able to figure out, but however he did it, I'm quite certain it will work. With it and the Tanakh army. โอเคข้อมูลนี้คือไซเลนมันรู้วิธีการทำลายเกราะของพวกเซนิสนะไอที่แวบๆรอบๆตัวเนี่ยซึ่งในเนื้อเรื่องก็มีให้เห็นแล้วครั้งหนึ่งที่มันส่งลูกน้องไปแล้วก็ทำการทำลายเกราะของพวกเซนิสคนหนึ่งแล้วก็ฆ่าตายไปแล้วคนหนึ่งไอพวกที่เหลือก็อยู่ก็หนาวๆร้อนๆเหมือนกันนะMachines to help her overthrow Hikaru. In exchange for an assault on the base. Pride has deluded her into thinking she can actually survive such a battle. And all without ever knowing who the Sons of Prometheus really answer to. Yet for all of Silence's brilliance, still he underestimates you. That blind spot is what will allow us to take Beta and Gaia right out from under him.
While hundreds of Tanakh are cut down outside. หลายร้อยคนไม่ใช่หลายร้อนพิมพ์ผิด So you knew Elizabeth. What was she like? Liz was everything she was. I see in you. And more. Your ingenuity, your determination, your moral compass. You've managed to distill her greatest qualities and make them your own. I'm not asking about me. Tell me about Elizabeth. What was she really like? The honest answer is that I don't actually know. For all the time that I spent with her, she always kept a part of herself locked away. It was like that from the moment we met. ก็อย่างที่รู้คือทิลดาเนี่ยเป็นคนจากยุคเก่านะฮะยุคก่อนช่วงสุดท้ายที่โลกมันจะล่มสลายก่อนที่โปรเจกต์ซีโร่ดอนจะสำเร็จทำให้นางรู้จักกับอลิซาเบธเมื่อ 1,000 ปีก่อน So when you met Elizabeth, she was what? Distant, aloof? ซึ่งในเรื่องนี้ก็ยังไม่มีเฉลยนะว่าพวกไซนิสเนี่ยทำยังไงในการยืดอายุขัยของตัวเองให้ยืนยาวเป็นพันปีได้ A touchy subject in those days, because regulatory authorities were just starting to clamp down on AIs. Liz gave the keynote address. She had already achieved great renown for her work in automated environmental reclamation. But in her address, she was just starting to imagine the next step. An AI-driven system that wouldn't just act on its programming, but actually take responsibility for its sphere of influence. To care about life, not just follow orders. Revolutionary stuff. I was fascinated. And I wanted to meet her for a long time. I watched her after her talk. She had spoken with such moral authority, such empathy. But after that, she retreated. I could tell she felt uncomfortable with all of her admirers. It was as if giving the talk had cost her something. I didn't want to be a pest, so I planned my approach carefully. So how did you finally approach Elizabeth after her talk? I picked the right moment. The morning of the next day, right as she came back to the conference, she had just had her coffee. She was fresh, rested. It was like she had braced herself for the onslaught of colleagues. I asked if I could walk with her, then put forth a question about her talk that I thought was intelligent. Her answer made me realize it wasn't, but she was very welcoming. Almost as if we were previously acquainted. It was only halfway through the conversation that I realized she knew exactly who I was. It was quite a shock to me. My business was trafficking in secrets, and I took great pains to protect my anonymity. So that was Liz, perpetually one step ahead. I came to view our meeting as a metaphor for our friendship. She always seemed to know me far better than I knew her. I guess I know the feeling. โอเคหมดแล้วหัวข้อลองยิงภารกิจหลักเลย First Varl, now Hikaru and the Tanakh. Your plan would wipe out an entire tribe. There has to be another way. We are in an admittedly desperate situation, but I assure you there isn't. Remember Zero Dawn. Elizabeth's sacrifice. Sometimes many have to die for a new world to grow. If it looks impossible, look deeper. Wait. The data channel. It still exists, doesn't it? I need you to open it. Let me talk to Beta.
Impossible. We might be detected. It's worth the risk. There is another way, one where the Tanakh survive. But we won't. If the others... If you want to help, open it. What are they doing to her? Virtual reality dissociation. The manual merge of Hephaestus will take hours upon hours of tedious micromanagement. If she resists the work, they run simulations to induce feelings of isolation and despair. Beta, can you hear me? You're alive. They're watching me. I can't hold up this extra projection for long. You should have killed me. No. No, look at me. I'm coming for you. I promise. Okay? I just need you to hold out a little while longer and work on the merge. Aloy มีแผนนะฮะแต่ตรงส่วนนี้จะซ่อนไม่ให้ทิวดารู้ I think it can be done. I'll contact again when it's time. Can you hold on? As long as I know you're coming for me, I can endure anything. All right. I did as you asked. Now I think you need to tell me what you're planning. I'm going to take Silent's army away. I don't need it. Only the weapon he made to penetrate your shields. And how do you propose to get it? Ask him nicely? With Aragala and her rebels, he won't have a choice. We'll be his only option. Only option for what? What did you tell her? That is between me and my sister. Will be Silent's only option for crashing that base. I'll tell you the rest later. But first, there are a couple of things I have to do. เรื่องคือเอลอยนี่ Lay my friend to rest. And then I'm going to use ในฐานะของเอลอยกับเบต้าคือร่างโคลนนะของอลิซาเบธโซแบ็กทั้งคู่แต่คราวนี้ก็ในยุคนี้เอลอยก็บอกเลยบอกกับเบต้าว่าทั้งสองคนอ่ะเราคือฝาแฝดกันจบ Doing things your way, I know of something that will truly help you make a grand entrance with the Tanakh. The ancient Horus Titans still possess electromagnetic energy cells as part of their arsenal. Drop one of those on Regala's army and they'll receive quite a surprise. So go, do what you must. I'll come to your base if you manage to bring silence to the table. Not if. When. Erend, are you there? Aloy! Aloy, is that really you? Yeah, it's me. Where's everyone else? We're all... we're back at base. What happened? It might be easier to explain in person. I'll try to join you there when I can. Okay. We'll wait here for you. It's good to hear your voice, Aloy. Hunter Killer is more powerful than me machine. เพลงจะวาร์ปได้ไหมโอเคจบมันเข้าสู่ภารกิจใหม่แล้วแต่ว่าผมอยากจะกลับมาสะสาง
ในฐานของเราก่อนตอนนี้เหมือนว่าที่ผมเล่นมาจบไป2เควสใหญ่ๆนะ Just to let you know, I'm now patched into your focus network. Great. I take it the other Zeniths can't hear us? Of course not. And they don't know about your base either, in case you were wondering. I've sent you data on the Horus energy cells you can use against Regala's forces. Reach out to me when you're ready to acquire one. Understood. เท่าไหร่ละ2 ชั่วโมงโอเคเดี๋ยวคุยน่าจะมีให้คุยอยู่นะอันเนี้ยส่วนปีกแห่งเทนนี่เดี๋ยวค่อยไปทำในไลฟ์สุดท้ายคือตอนนี้คือต้องจบในเรื่องตรงนี้ให้ได้ก่อนถ้าเกิดไม่จบในเรื่องตรงนี้มันก็จะค้างไปทำต่อไม่ได้ทำเควสของเพื่อนเราก็ไม่ได้ Can I get one damn minute to mourn my friend? Regala is going to slaughter my tribe to overthrow Hikaru. The Zeniths have Beta and Gaia. We can't sit around wallowing in our losses. Kotallo's right. We must fight. Oh, all right. So what are we gonna do, huh? Take on all of Regala's rebels? Not to mention the Zeniths. What can we even do? Throw ourselves at their base? Something like that. So... After we lost contact with you, we regrouped and went to Gemini. What happened? The recording we found on Varl's focus cut off when that Zenith, Eric... The Zeniths were tracking Hephaestus. When Gaia trapped it in Gemini, they knew where we were. After Varl tried to stop them. They took Beta and Gaia. I only survived because one of the Zeniths turned against the others to save me. One of them? Well... At least we didn't lose you too. So what do we do now? We're going to defeat the Zeniths. And get Beta and Gaia back. But first, we're going to stop Regala. How? Back in Gemini, Beta gave me a gift. There's something I need to do first to make it work, but it could put an end to the bloodshed. Word is, Regala's readying her army for an all-out assault on the Grove. I need to be there. I know. Go. Stand with Hikaru. And keep an eye on the sky. Strike true as the 10. เอาละเคว The ส rest of you, พี่ whatever โคทา preparations โร่ you เรา need ก็ to ทำไป make, ต่อไม่ได้แล้วนะ upgrades, resupplies, get on it. It won't be long before we take the fight to the Zeniths. We'll be ready, Aloy. And when you're ready, meet me outside the east exit. I'd like to have a word in private. Even when things are darkest, you're the flame that lights the way forward. แต่น่าจะกลับไปทำได้นะ Am I gonna get to พอ smash ผ่าน up a เควส bunch of จุด Zenith หนึ่งไปน่าจะ bastards? ทำได้อยู่ของพี่โคทาโร่เนี่ย Good. เสียดายไม่ได้ทำก่อนไปที่เจมินี Before I do anything else, I should check on Zoe. It sounded important. โอเคพี่โคทาโร่เดี๋ยวขอเช็คเควสพี่ก่อนโอเครอจนกว่าปีกแห่งเทนจะเสร็จสมบูรณ์โอเคต้องรอเควสปีกแห่งเทนจบนี่ก่อนนะฮะเควสหลักตอนนี้ซึ่งปีกแห่งเทนนี่เป็นเควสช่วงสุดท้ายละลองสุดท้ายจบปีกแห่งเทนเสร็จปุ๊บก็จะมีอีกเควสหนึ่งเป็นเควสสุดท้ายแล้วแต่ว่าโอเคมาจบตรงนี้คือผมไปคุยกับโซก่อน Skin's cracking from the cold. ไม่ออกมากี่ทีผมว่าฉากมันสวยมากเลยตรงเนี้ยโอเคคุยกับโซ Over here, Aloy.
we would come out here to tend to the garden. Sometimes I needed fresh air. Other times we would simply sit and watch the sunrise. So when we returned from Gemini, it seemed fitting that he be laid to rest here. Now he can always look out at Plains Zone and further east to the Nora sacred lands. He would have liked that. He often spoke of his sister, Bala. He said she used to gather her favorite golden blooms and tie them to her spear. Their mother called it useless, but Bala was stubborn. Yeah, she seemed like that. It wasn't easy. But I tracked down the flower. Gathered its seeds. As verdant limbs wither, roots rot in snow, still the sea rises as certain as stone. From death follows new life. So it is with the land. And so it is with us. I'm with child, Aloy. I was going to tell him when he got back from Gemini. Instead, one day, I'll bring our child here. We'll sit among the blooms and watch the sunrise. I never got to tell him. To thank him. For saving my life, sure, but also for not giving up on me. He always knew. Goodbye, Varl. I promise to look after them. ตอนแรกผมว่าจะตัดจบตั้งแต่คุยกับทิวดาเสร็จนะแต่ว่า I'll try to visit again. เพื่อความสมบูรณ์ตามความคิดของผมนะ But for now, คืออยากให้บทส่งท้ายที่คุยกับวาวเนี่ยมันอยู่ใน EP เดียวกันจะได้ไม่ต้องข้ามไป EP อื่น and get ready for an entrance Regala will never forget. โอเคต่อไปคือไปคราฟโอไลฟ์ซันวิงคือเราจะไปทำเควสช่วงสุดท้ายคือเราจะมันจะเป็นการขี่นกอะในเทรลเลอร์คงได้เห็นกันในตัวเนี้ยซันวิงอะแล้วก็ไปช่วยเผาเทนาร์กที่กำลังที่เมืองหลวงเผาเทนาร์กตรงไหนตรงนี้ที่กำลังจะกลายเป็นสนามรบเอลอยจะต้องไปช่วยหยุดการสังหารหมู่ของเผ่าพอเสร็จแล้วก็จะเป็นเควสช่วงสุดท้ายละเควสสุดท้ายคือการบุกฐานไซนิสที่อยู่ตรงนี้ซึ่งผมจะยกไปทำในรอบต่อไปก่อนในรอบต่อไปหรือจะทำเควสลองให้จบก่อนแต่เควสลองมันยังทำต่อไม่ได้เพราะว่ามันติดเควสโอเคตามสเต็ปนี้คือผมจะเคลียร์เควสลองให้หมดก่อนแล้วกันเพราะว่าทำจุดหนึ่งเสร็จปุ๊บมันจะโผล่มาอีกจุดหนึ่งของเควสลองอะตอนนี้ที่เหลืออยู่3เควสใช่ไหมสถิติโอเคเควสลองเหลือ3เควสก็พอดีเลยตรงนี้2แล้วก็เพื่อนของเรา1โซน1
ไม่ใช่โซดิเอาวา1เควสแล้วก็รวมกับการมาปกไอ้เจ้าทอเน็กตรงนี้ในไลฟ์ต่อไปที่เป็นเควสรองนะส่วนเควสหลักก็จะเป็นไลฟ์สุดท้ายที่มาบุกฐานเซนิตโอเคครับขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูมากๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์วิดีโอในช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยโอเคเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเกมละส่วนไอ้พวกแคมป์กบฏอะไรนี่ผมจะไม่ทำนะโอเคครับเจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปโอกาสต่อไปบายครับ